TV getba pagb la rapa n ne woto wẽnde bar kʋsg ne yãmb yãmb yãkra sẽn leb n toke Tui TV zugã. D sɩngda d mora kiba yaa sẽn wilgd yãmba tɩ tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore b zĩnga tʋʋm noor ning b sẽn boondã koɛ-koɛ ne nasaar n tɩ CESA. Bãmba taoor soaba CESA yaa tʋʋm ning sẽn geta loga la nin-buiida yella. B zĩnga bãmb tɩ bãmb yʋʋra yaa Bonaventure Ouedraogo la yɩ zamendara octobre kiuda sẽn 11 b zaooga zugu. Tʋʋm kãngã yaa noora yembre tẽngã taoor soab sẽn dag n dɩk n na n toeem CESA taoor soaba yɩ tɩ n tʋmd n taaga mam Adriana Kamabu nifẽ la yaa Béranger Zambelongo n wɛgsdẽ. Noor 17 soab botorneb sẽn leb n le yãke Conseil économique et social la koɛ-koɛɛga CES taoor soaba tɩ yaa Bonaventure Ouedraogo lebr me yaa tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore n zĩnig b tʋʋm pʋgẽ wala b sẽn dag n da rɩk noorã septembre ki wora sẽn pisi la waya sẽn looge n wilgdi tɩ b na n yãka Bonaventure Ouedraogo tɩ b lʋɩ Conseil économique et social la taoore. CES taoor soaba ne pʋrẽ pʋgdsa bãmb pis waya fãa yɩl kɛb pe tʋʋmde yaa tɩ b mao sẽbg b sʋka n ges la b maan b nif kaseto sẽn kẽer ne wala tẽngã yidgrã nin-buiidã vɩɩm n paas ne kʋdemda. Dell sã n zikame tɩ taoor soaba ne neb pis waya sẽn sõm n sẽbg b sʋka tɩ nika fãa gill kɛb pe tʋme tʋʋm ninsã fãa b sẽn na n kõ bãmb b na n tɩka sã ne yɛla yoobe n tõog n tʋme tɩ t'a nin-buiidã fãa gill kɛb pe raabo la sʋk beende pipi yaa tɩ b tõog n remse tʋʋm noorã na kẽndrã sẽn yaa to-to sẽn na yɩl n tɩ tʋʋm ninsã fãa b sẽn na n tʋma a bɩ tõog yɩ bɛɛl la vẽnse la tɩ CES me sẽn na n tʋme n maan gãngre n kẽng tẽmsã tab fãa gill kɛpɛ bɩ tõog n yɩ sõmbo. Zĩnigrã boto la kell n tɩ tũnuga ne CES rãmb sẽn sõm n sɛg taaba sɛka yiib n soaba leb n yaa sɛg yãgdem. CES taoor soab paalgã a Bonaventure Ouedraogo pa mõngẽ tɩ na n pẽge a Moïse Napon a ne poorẽ pʋgsã sẽn zĩnd beene yʋʋm saar n tʋma n deng tɩ bãmb na wa tõog n dee tʋʋmdã taoore. D yita be masã sẽn wilg yãmba tɩ tʋʋm noor ninga sẽn geta ninsaalba tɩ ninsaal yam daaba ra tõog n zĩnda tɩ b boond nasaar koɛ-koɛ tɩ ASELC wã. B taoor soaba a Luc Marius Ibriga bãmb no poorẽ dãmba b yika zamendara sẽn na n tɩg n kaage Burkina Faso ministère ning sẽn geta gouvernement tʋʋma wã yella la b wilgame tɩ bãmb tʋʋmda bãmb sẽn maan woto noor yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ la yaa bũmb sẽn segda tɩ bãmb sõmbame n puk b nifri na yɩla tɩ ninsaal yam daaba ra tõog n paam pãnga Burkina Faso tẽngã pʋgẽ ye. Bɩ d kelga Béranger Zambelongo tɩ b wɛgs b gom-biisã. Yɩla musa octobre ki wora sẽn pisi la yembre la Luc Marius Ibriga sẽn sẽbg b sʋka n zab ne ninsaal yam daabã na n tʋg n tʋg n kaage ministère ning sẽn geta goosneerã tʋʋmã wã yelle beene kaagrame b tõogame n ges yele buud to-tore b tʋʋmã wã sẽn yaa to-to hal n zẽk n kẽ rota fãa gill kɛpe n maan b nif kaseto. B kaagrã pʋgẽ b tõogame n tĩms roogã likem tʋbr nengẽ n tõog n leb n tɩ kaag beenre b leb n le paama sõsg buud to-tore ne neb nins fãa gill kɛpɛ sẽn tʋmd b beenrã. A Luc Marius Ibriga wilgame tɩ bãmb sẽn yãnd tʋʋm ninga sẽn tʋmd beenrã masã ned pa sõm n leb n le namse n paama sebre sẽn tõe n sõnga t'a sã n wa tog n dɩka vʋʋsem bɩ a tõe n paama kiuugã tãab yaa b ligdi. Tõnd yẽeme tɩ rũnnã ministère de la Fonction publique n tʋm tʋʋm ninga wã a yolsa nebã zu-loɛɛga. Yãmb meng miime tɩ pĩnda fo sã n na n kẽng retraite fo na n kẽname hal tɩ f needa wa sɛ tɩ nonga kẽ fo tɩ bãasã kẽ fo pa gũus menga tɩ f maan kaalem ka paam n dɩk f pension ye. La masã n budga yãmba masã tɩ minita nu bala tɩ b yɩ fo sebr n kõ fo rat n yeelame tɩ yẽ wã na n sõnga nin-buiidã fonctionnaire dãmbã tɩ fonctionnaire fãa tõe n bãnge yẽ sẽn tʋmna yʋʋmã wãn n kete tɩ yẽ na n kẽng retraite yʋʋmã yiibu tɩ fo na n kẽng retraite fo sã n wẽ ordinateur zugu fo tõe n kõ fo bũmb ninga fãa fo sẽn tog n wa ne sɛb ninga fãa tɩ b malg fo yɛla tɩ yella malge fo sã na wa kẽng retraitã yaa fo kẽng bala n tʋg n deeg f sebre. Na kẽnd ninga ministère la tʋm-tʋmdbã sẽn dɩk n tʋmdẽ wã a Luc Marius Ibriga wilgame tɩ b sʋga taab nusi n tʋmdẽ la yaa bũmb sẽn sek pẽka neb sẽn na n taab woto-ned n tʋmdẽ wã a bɩ d kell n kelgba. Nebã tʋmda ne taaba ka ned a ye zĩ a bureau n pagɛ zĩ n dee dossier rãmbã n degl ye. Nebã tʋmda ne taaba ned kam fãa tara tʋʋmde a sãn tog n tʋʋme a sãn tʋm tɩ yaa sõma kiuugã sãn ki tɩ ba bũmb n kõ na n encourage soaba rẽ wã fãa wilgdame tɩ b sã wa ministre sẽn yeelã tõnd sã n dɩk sɩd n kõ tõnd jeune dãmbã b na n tʋmame tɩ tõnd tẽngã kẽng taoore yaa rẽ la b sẽn ningd ministère de la Fonction publique mama sã wã. Yaa rẽ la yẽ tʋʋmdã na n kɩt tɩ tõnd administration wã kẽng taoore, tɩ tõnd paame tɩ bãmb tʋʋmdã sõng tõnd fãa. Tõnd sẽn gom développement daar fãa wã, yaa ned kam fãa sãn ninga nug laagẽ wã, tõnd na n paam n développeme. B sẽn maan to-to n tõog n yiisd nebã sɛba zĩig pʋgẽ botondrã, b kell n maana bonification ne tʋʋmd kẽng soaba b sẽn tʋmde sẽn pa yɩɩd minita nu botondr, tɩ b kell n yiis sɛba n kõ ned ning sẽn wa n tʋg n data sebre. A Luk Marius Ibriga ne poorẽ pɔgsã sẽn kẽng n tɩ maan bonification tɩ beene ra loogr poorẽ, b wa n tɩ baasame n na n maan b nug tika sɛbn ninga sẽn wilgd tɩ b pɩʋʋga be maan bonification tɩ boond tɩ livre d'or. D yita be masã n wilg yãmba tɩ tʋʋmd noor ning b sẽn boonda sab koɛ-koɛɛga tɩ CF Mava. Bãmb pak b kʋɩlemse zamenda ra la musa octobre kiugu rasem 11 wogdg tẽngã pʋgẽ, la tʋʋm kãngã yaa sẽn na n zãmsa koamba mini zeemda tʋʋmde yɩ tõnd Conseil régional du Centre taoor soaba Erik Tẽmtoore. Yaa bãmb zug maasem yĩnga la b sẽn luglg tʋʋmdã. Tõnd tʋmd n taga sẽna t'a seere bãmb n zĩnd beene, la yaa Béranger Zãmbelongo n pʋɩt ne tõnd vẽenemã. Nuk tʋʋm zãmsg roo yʋʋr sẽn sakde Centre de formation menuiserie aluminium et vitrerie wã, b tara rota yiibu hal tɩ nuk-tʋʋmã teedo lagm n be beenre. Ro-kãng me sẽn yaa lagi Amad Sãnfo sẽn luglga botoonrɛ wilgame tɩ yaa sẽn na yɩl n tõoge n teel kombe-biisã ne nuk-tʋʋmã Burkina Faso ka tɩ bãmb me tõe n yɩ pɛtã pʋse. Bɩ d kelg lagi Amad Sãnfo. City centre talla mam talla tagsg ne centre mam pipi tʋʋma kõom wɛɛngẽ n na n pak école n kõ jeunesse nebã n wat b poorẽ wã. Donc yaa yẽ n ning mam zugẽ wã tɩ mam pak centrã n na n kõ jeune. Erik Kem toor sẽn zĩnd beene pẽga tʋʋmda boton b sẽn wãaga pen-kondã tɩ tʋʋmã wã buud to-to na n tõog n sɩnga. A lagi Amado Sãnfo wilgame tɩ bãmb sẽn kose tẽngã tao dãmba tɩ b teele tɩ kombe-biisã tõe n paam b s'équipe wa sebr sẽn tõe n sõng bãmb. Bãmb kõn sɩda tɩ tʋʋm kãng soaba na n yɩ bɛɛla vẽnse. La mam sẽn dat tɩ gouvernement accompagne mam zĩig ninga wã, yaa sẽn na yɩl n tɩ kambã paam n tõog n paas b s'équipe wa, parce que bayri menga n promis la parents d'élèves rãmbã tɩ b na n paase lame. Ils m'ont cru, b sakame sɩd yetɩ effectivement sɩd yaa sɩda. La rũn kãngã mam pa ra tɩ wakat fãa bɩ mam ket yaa tɩ gouvernement ka maneg yella, ka maneg yella ye. Donc mam tagsg ne bãmba, la bãmb me sẽn wa yã moda ninga wã, mam tagsdame tɩ yella na n manegame. Mam me tara mam me sẽn na n wa yel to-to mam sã n wa zĩnd ne kambã baaba rãmbã taoore. D sã n na n tẽ yã tɩ nuk-tʋʋm zãmsg roogã botoon la yʋʋm tʋs yɩl 14 wã, la b tõog n viglga hal tɩ b zãmsd nuk-tʋʋm buud tug tor beenre n gʋlsdẽ la zãmsg fãa gill kɛpe. La ned sã n wa tʋg n kẽ been na n zãmse yʋʋmã yiib la a rɩkda n tõog n paama bãngr kaset sebre. Cuba tẽngã no-rɛɛsda roogã sẽn be Burkina Faso wã, b taoor dãmba b yãka yam n na n maane bãmb rog-mika tigri zaam n daara octobre kiugu a rasem 20 yʋʋm 311. Rwanda yʋʋmdã taoor dãmbã yãka yam n na n luglga tɩ kell n zems ne sinima tigrã b sẽn boond koɛ-koɛɛga tɩ FESPACO wã. Yɩ tõnd-tʋmd n taaga a Mamid Riana Kamabu bãmb nifẽ, la yaa Eme Roland Ouedraogo n pʋɩt ne tõnd vẽenemã. Yaa Cuba no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso maan tigsga sẽn na yel n tõoge tɩ b kɩdme ne FESPACO wã sẽn sinima tigri n tẽege Cuba kʋdemda n naag Burkina Faso ne-bʋɩda. Yaa yʋʋnd fãa octobre kibla sẽn 20 la b tẽegda tik-kãngã n naag taaba n yɩɩnde Cuba tẽngã tab kaoora yɩɩlle. Rwanda yʋʋmda a yɩkda ne Burkina Faso sẽn kɩdemde sinima tigri b sẽn boonde tɩ FESPACO wã. Cuba no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso, a Nadiaska Navarro Baro talla yãabo ne a sẽn yãk ra-kãngã sẽn na yel n tɩ b tõoge n toglg taaba. Alors j'ai voulu faire la coïncidence. Yaa maam n yãk yam n na n maane tɩ yɛla seg taab wotone. Yaa rẽ yĩnga la tõnd yãk yam n na n wilg Cuba sinima sẽn yaa Cuba bibiig n tar bãngr sõma. Tõnd leb n dɩka sinima sɛba b sẽn boonda soab tɩ affiche n tabnega Toma Sankara bõn-naanema. Bala zĩ-kãngã a tara võor wʋsgo n kõ tõndo sã n ne sinima tigrã b sẽn boonda soab tɩ FESPACO wã. Pour la célébration d'une fête comme ça. Yaa Toma Sankara ne naanda sẽn be wã la b seg taaba sẽn na yel n tõog n kɩdme b raara bũmb ning sẽn to tikba tɩ b na n yãk zĩ-kãngã. Yaa tɩ zĩiga a tara ziiri, a le be tara tõk n taare sẽn naagde tẽmsã yiiba sẽn yaa Cuba la Burkina Faso sã ne sẽn sigl raara sʋka ned a yembre Apollinaire Nanema. L'histoire entre ces deux pays-là, tẽmsã yiibã kʋdemda naaga taaba n yaa bũmb sẽn kɛgme. Yãmb yĩme tɩ Burkina Faso na kʋdga Toma Sankara, b talla zoodo ne commandant Fidel Castro sẽn yaa Cuba neda. Yaa bũmb sẽn wilgdi tɩ tẽmsã yiibã b rɩka saam-biidu ne taaba hal zamaan woko. Makrã y sã n gese ut kiu rasem a naase b sẽn tẽegd tigr ninga wã, Cuba tẽng kõamba naagda Burkina Faso tɩ b tẽegde raara. Commémore aussi le 4 août avec les Burkinabés. Leb yaa sasa kãnga la Cuba nem-bueedã sẽn be Burkina Faso gãdẽa n na n kɩdme tʋm-noor ninga sẽn geta sinima tʋʋma sẽn be Cuba a sẽn doge t'a tar yʋʋm 79. D baas daad moora kiba yaa kʋɩlems pagda la wotone n kell n pa FESPACO wã pʋgẽ. Bala wilg yãmba tɩ tigrã boond tɩ FESPACO wã sẽn yaa sinima tigrã Rwanda yʋʋmda Côte d'Ivoire tẽngã rãmb me kẽesd b toogo wags taab kãngã pʋgẽ, tɩ bala yaa filma yembre sẽn yaa Côte d'Ivoire bibiigã yembre yʋʋr sẽn sakd n t'a Philippe Lacoste n naane yɩ zaamend daara la b yisẽ octobre kiuudã 41 n na n wilg nin-buiidã sĩnem roog ning b sẽn boond tɩ ner wa ya wã. Film kãngã a gomda vɩɩm ning sẽn be kom-beesã roogẽ wã Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ wã. Bɩ d zoe tao-tao n tɩ paam vẽenemã n paase. Bibii kãngã b boonda la sinima wã pʋgẽ t'a sebre yaa biiga sẽn beege tɩ b teg n ninga Abidjan kom-beesã roogẽ b sẽn boond tɩ Maka wã. Ro-kãngã me pʋgẽ kom-beensã tʋmda tʋʋmdã sẽn tar pãnga tɩ sẽn gũudbã pa tõe n yaa noor ye. Et il dit quoi? Tu veux qu'il dise quoi? La Maca, c'est la seule prison au monde gouvernée par un détenu. Sẽn tar b pãnga Maka wã pʋgẽ wã, yʋng-yʋng fãa b solemda soalma la soalma yaa sãan woo sãan sẽn watẽ n sõm n solem soalma n wilg bãmb tɩ bãmb yaool n gũsi. Yaa bũmb sẽn yaa pãnga n le yaa tɩlɛ ne bi-be-paal ning sẽn wa n kẽ fãa. A sõmbame n solme hal tɩ beoog tɩ vẽege sã n pa rẽ tɩ b koɛ a roma sẽn yaa bi-bɩɩg ninga b sẽn modgd t'a togs soalma. Yẽ yãka yam n na n togsa tũud-n-taag vɩɩm. Tũud-n-ta kãngã nin-buiidã rɩka sɩbgr n dogla na yel n dok b sũuri ne tʋʋm wẽng ninga sẽn dag n tʋmdã. A roma soalmã pʋgẽ a wilgdame tɩ yẽ tũud-n-taagã a zãmsa bi-beelmã ne Côte d'Ivoire sodaasã b sẽn boond tɩ Force républicaine zugulgã sẽn wa n kẽ tẽngã vote rãmbã loogr poorẽ yʋʋm 131 yembrã. La yaa yẽ tũud-n-taagã b ra nong n boondame tɩ microbe yaa bãmba n da kẽesd rabeem nin-buiidã sʋka Abidjan tẽngã pʋga. C'est la crise post-électorale qui a fabriqué Zama. Sẽn naana filmã rat n wilgame vɩɩm ning sẽn be kom-beesã roogẽ wã bãmb tẽngã pʋga la b kell n wilgi bi-beelem ninga sẽn be tõnd zamaanã pʋgẽ. Nin-buiidã sẽn kẽng n tɩ ges filmã b sẽn wa n yi wã, ned fãa talla a gomde la b wʋsga wilgame tɩ sinimã bãmb sẽn gesã ad yaa bũmb sẽn yaa sɩda tɩ b rɩk n le lebg ne sinimã. Nin-kãngã soab sẽn tɩg n ges filmã bãmb wilgame yaa film sẽn tar yõod hal sõma a yɩ maam noogo la sõma yaa yam sõngo sẽn naana filmã soab sẽn dɩk sɩdã n lebg n lebga woto n tɩ yaa sinimã tɩ tõnd geta. A yaa bũmbu sẽn kell n be tõnd zamaanã pʋga sẽn tɩ yɩɩda kom-beesã roogẽ wã. Sãnda me leb n wilgame tɩ sinimã wã bãmb sẽn gesã a yaa sõma la sẽn ne bãmb kegr bilf n be be bala a pa wilgdi tõnd ninsabls tẽn-gõngã arzɛk ye. A kell n wilgda tõnd nongo tɩ bãmb raaba yaa tɩ b ra wilgi tɩ ninsablsã tẽngã pa nong bal ye. Sẽn na n baase sĩnem kãngã b sẽn pʋdẽ tɩ naab rãmbã yʋnga sẽn yaa Côte d'Ivoire la France bibiigã yembr yʋʋr sẽn sakd n t'a Philippe Lacoste yaa sĩnem kãngã bala la Côte d'Ivoire sĩnema sẽn kẽesda toogo wags taaba FESPACO wã pʋga n na n tɩg n dɩk yẽnengã sãnema. La sẽn naana sĩnem kãngã wa soab ne sĩnem rag n zoe n paama waoore Toronto la Chicago tẽng sẽn dag n dɩk n dogl. Si Dieu dit que je suis Romain, celui qui doit vous raconter des histoires toute la nuit. Dogba adem sãn bɩ tɩ kele yaa ne Côte d'Ivoire sinimã b sẽn boole tɩ naab rãmbã yʋnga la d pagda d moora kɩbɛ kʋɩlem so-toone tʋm-tʋmdã fãa gil kɛpɩ tũuda ne mam koeesã tɩ d na n lagem taab n kos nabã wẽnd beoogo tɩ kibar sẽn be tɩ d le wʋgse le wa taas taaba.